ክፉኣት መዓልታት ሓይሊ ኮይኑኪ። ሃሌሉያ። ኣመስግንዮ። ምሕረቱ ኣብቲ ዝጸልመተ ግዜ ብርሃን ኮይኑልኪ። ኣመስግንዮ። ኣመስግንዮ። ሰብ ኣይኮነን ረዲእኪ፣ ምሕረቱ እዩ። ምሕረቱ እዩ ነቲ ዝወደቐ ልብኺ ኣልዒልዎ። ኣመስግንዮ። ምሕረቱ እዩ ነቲ ዝተሰበረ ልብኺ ዘኒንዎ። ኣመስግንዮ። ምሕረትካ እዩ ጎይታየ በልዮ። ዝዘነነኒ ምሕረትካ እዩ በልዮ። ከለላ ዝኾነኒ ምሕረትካ እዩ። ውርደት ዘርሓቐለይ ምሕረትካ እዩ በልዮ። ሃሌሉያ። ስለ ምሕረት ኣምላኽ ጣቕዒት ዕልልታ ኣብዚ ቤት በጃኹም። ሃሌሉያ። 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 ኣነ ዝኾነ ከቢድ እሳት ኣብ መንፈሰይ ተደፊእኒ፣ ምሕረቱ ምስ ዘከርኩ፣ ሃሌሉያ። እቲ ብዝማረ ክትወፂ ዝገበረኪ ምሕረቱ ኣመስግንዮ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ክዳን ምስጋና ዝኸደነካ ምሕረቱ እንዳዘከርካ ኣመስግኖ። ሃሌሉያ፣ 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 ሃሌሉያ። Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. እስከ ሓንቲ ደቂቕ ባርኾ፣ ባርኾ። ዘለቨንድረዲ ኤጀቬዲያታይ ኤላ ካታላባዲያ ላቦሳሃታ ሪካቶላ ብራንድረዳ ሃስኬለቬንቴ። ዘይገደፍካና፣ ዘይረሓካና፣ ገጽካ ዘይከወልካልና እግዚኣብሔር ተባረኽ። እግዚኣብሔር ተባረኽ። ኣምላኽኪ ሓንሳብ ገጹ ምስ ኣብረሀልኪ ደጊሙ ኣይከልአክን። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ኪዳን ሰላመይሲ ካብ ልዕለኺ ነነይ ኣይክብልን እዩ ኢልዋ። ሃሌሉያ። ኣኽራን ኮራቢት እኳ እንተዘንበሉ፣ ኪዳን ሰላመይ፣ ኪዳን ምሕረተይ ግን ካብ ልዕሌኻ ነነይ ኣይክብልን ኢልዋ። ሃሌሉያ። ደጊመ ድማ ኣይክቑጣዕን ኢሉ። ሃሌሉያ። ከምቲ ማያት ኖህ ደጊሙ ከይመጽእ ዝመሓልኩ፣ ደጊመ ድማስ ኣይክቑጥዐክን ኢሉ። ሃሌሉያ። እረ ኣመስግንዮ። ማይ ጋድ። ሰባት እዮም ዝቑጥዑና፣ እሱ ግን ደጊሙ ኣይቁጥዐናን እዩ። ሃሌሉያ። እሱ ደጊሙ ገጹ ኣይከልአናን እዩ። ሃሌሉያ። ኣመስግንዎ፣ ኣመስግንዎ። ገጽካ ስለ ዝሃብካኒ ተባረኽ በልዎ። ህይወተይ ገጽካ ረኺቡ እዩ። ናብራይ ገጽካ ረኺቡ እዩ። ቤተይ ገጽካ ረኺቡ እዩ። ኣምላኸይ ገጽካ ኣብሪህካለይ ኢኻ በልዎ። ሃሌሉያ። ንጎይታ እስከ ክብሪ ሃቦ። Praise God. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ዌልካም፣ ዌልካም። ኦ፣ ኣገልጋሊ ተሜ ይርኢ ኣለኹ። ንዓ ኣብዚኣ ቅድሚት። ንዓ፣ ንዓ፣ ንዓ ተሜ ኣብዚ ቅድሚት። ድሕሪት ዘለኹም ፍርቅኹም ናብዚ ንዑ። ድሕሪት ዘለኽን ናብዚ ንዕነ። በዚ ምጹ። ድሕሪት ንቕድሚት ቅረቡ። ተሜ ንዓ ኣብዚ። ፕሬዝ ጋድ። ድሕሪት ዘለኹም በዚ ሳይድ ኩኑ ፍርቅኹም። ኣብ ድሕሪት ዘላ ሮድ ናይ በዓል ማማ ዛይድ ኣብዚ ቅድሚት ንዑ። ፕሬዝ ጋድ። ሃሌሉያ። ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ነቲ ጎንኻ ዘሎ ኣምላኸይ ሰናይ እዩ ንዓይ በሎ። ፕሬዝ ጋድ። ትግርኛ ዳሓፅረኩም ሰባት ኣለኹም? ስፔስካ ትዛረቡ? ኦኬ። ሴም ፀውዖ። ኣበይ ኣሎ ሴም? ራጋዲያ ላቫንቴሌዲያ። ጁዲ ኣብዚ ንዕነ ብድሕሪት ዘለኽን። ንቕድሚት ንዕነ ፕሊዝ። ሃሌሉያ። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ከመይ ጸኒሕኩም ብሩኻት? ዋው፣ ዘገርም ኣምልኾ ጸኒሑ። ዘገርም ኣምልኾ ጸኒሑ። እግዚኣብሔር ኣምላኽ ስሙ ይባረኽ። በቃ ዳርጋ ዝምህረኩም ትምህርቲ ኩሉ ሎም ዘሚሮም እየ። እሱ እዩ ትምህርቲ ነይሩ። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። እግዚኣብሔር ኣምላኽ ይባርኽክን፣ ወሲኽክን። ናይ መንፈስ ድምፂ እየ ዝነግረክን ዘለኹ። ወሲኽክን። ኣይወሰኻን? ወሲኽክን በልዎን በጃኹም። ወሲኽክን በልዎን። ወሲኽክን በልዎን። መንገዲ ጻድቕ ከምኡ እዩ በልዎን። እንዳወሰኸ እዩ ዝበርህ በልዎን። ሎሚ ድማ በልዎን። ካብዚ ቤት ሓሊፍክን በልዎን። ንስቶኮሎም ክሽፍና ኢኽን በልዎን። ካብ ስቶኮሎም ሓሊፍክን በልዎን። ንሽወደን ክዝርግሓ ኢኽን በልዎን። ካብ ሽወደን ሓሊፍክን በልዎን። ናብ ብዘሎ ኤውሮጳ ክትኣትዋ ኢኽን በልዎን። In the name of Jesus፣ ጣዕሚ መዝሙርክን ሜድያ ይቆጻጸሮ። ግደፋ ኣሜን በላ። ጣዕሚ ቅኒትክን ሜድያ ይቆጻጸሮ። ሓድሽ ዝማረ ናይ ሰማይ ካባኽን ይፍለቕ። በናዝሬቱ በኢየሱስ ስም ዝማሬ ኣብ ልዕሊ ዝማሬ የቐብልክን። መላእኽቲ ክዝምሩ መንፈስክን ይስምዓዮ። In Jesus' name. ሃሌሉያ። ናይ ሰማይ ቅኒት ሒዝክን ክትመጻ ኢኽን። ናይ ሰብ ኢድ ዘይብሉ። ኣሎ እቲ ብሩኻት ናይ ሰማይ ቅኒት። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ሴም ንዓ ማይክ ሓዝ። ነዚ ኩሉ ክትትርጉመላ ኢኻ ንሓፍትና። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። Praise God. Praise God. ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኣብ ጎንኹም ደሎ እንኳዕ ብሰላም መጻኻ ናብ ቤት እግዚኣብሔር ኣቦኻ በሎ። ገጽካ ምስ ረኣኹ ተጸናኒዐ በሎ። I love you so much በሎ። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ሎሚ ዝምህረኩም ትምህርቲ ንገዛእ ርእስኩም ከተፍቅርዋ ዝገብር ትምህርቲ እዩ። ሰብ የለና። Vi kommer höra idag, ni kommer börja älska er själva. ንርእስኺ ሲ ልዕሊ ማንም ግዜ ሎሚ ክትፈትውያ። Idag kommer du älska dig själv. መስትያት 10 ግዜ እንዳረኣኺ ዋው ዋው ክትብሊ ክትጅምሪ እየ። Och se dig i spegeln och börja säga ግደፉ፣ wow. ኣሜን በሉኒ። ህያው ኣምላኽ ምስክረይ፣ ሎሚ ንገዛእ ርእስኹም ፈቲኹማ ክትወጹ ኢኹም። Idag kommer ni älska er själva och gå ut härifrån. ሎሚ ስለ ገዛእ ርእስኹም ተደኒቕኩም ክትወጹ ኢኹም። Idag kommer ni vara förundrade över er själva. ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። Praise God. Praise God. ሃሌሉያ። ብቐጥታ ናብ ትምህርቲ ክኣቱ እየ፣ ድሕሪኡ ክጽልየልኩም እየ፣ እንደገና ደጊምና ድማ ከነምልኽ ኢና። Vi ska gå till klass och så ska vi tillbe Gud, så kommer vi be. ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ኦርጋኒስት ፋኒ ኣይትኺድ በልዎ፣ እንድሕር ስራሕ ደይብሉ ኮይኑ፣ ደሓር ኣምልኾ ክንቅጽል ኢና። ክብሪ ንኣምላኽና ይኹን። Wonderful, wonderful. ከመይ ቀኒኹም ብሩኻት? Hur mår ni? ኩሉ ክብሪ እዩ። ኣሜን። Praise God, praise God. ኣብ ዝሓለፈ መጽሓፍ ኤፌሶን ኢና ጀሚርናያ ዘለና። Vi har börjat Efesierbrevet. ሎሚ ድማ ክንቅጽላ ኢና። Och idag kommer vi fortsätta. ድመጽእ ዘሎ ሰሙን ፍሉይ ፕሮግራም እዩ ዘለና። Nästa vecka är det en unik möte vi har. ዝመጽእ ዘሎ ሰሙን ዝኾነ ሰብ ከይተርፍ። Nästa vecka, låt ingen av er missa det. ሓደ ኣብ ሓዳር ደለኹም ሰባት። Speciellt ni som har äktenskap. ካልኣይ ድማ ሓዳር ክትገብሩ ትደልዩ ሰባት። Och ni som vill göra äktenskap. ስሉባት ኢና ትብሉ ገዛኹም ትረፉ። Ni som säger ስፔስ ከየለ። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ኣነ ክምርዖ መደብ የብለይን፣ እግዚኣብሔር ጸጋ ኣብዚሑለይ እዩ ድብል ሰብ እንተሎ ጸገም የለን፣ ኣብ ገዝኡ ይትረፍ። Om det är någon som säger, "Jag kommer inte gifta mig, Gud har gett mig nåden, stanna hemma." ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ባይዘ ብዙሓት ሰባት እዛ ጥቕሲ ብጣዕሚ እንድዮም ዝፈትዋ። Det är många som älskar den här versen. ክሳብ ሓንቲ ከም ገለ ጌራ ጧዕ ተብሎም ድረኽቡ፣ ኣነ ከም ጳውሎስ እየ ድኾን እዮም ድብሉኻ። Det finns de hittar någon som verkligen vinner deras hjärta. ብገለ ምስ ረኸብዋ Sen när de hittar henne, ናብ ንስሓ ኣትዉ። de går till omvändelse. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ስለዚ ዘገርም ናይ ስልጠና ግዜ ክህልወና እዩ። Det kommer vara en utbildning där vi kommer lära oss. ኣነ ብረቨለሽን ከገልግለኩም እየ። Jag kommer tjäna er med uppenbarelse. ኣገልጋሊ ሰሌን ኣገልጋሊ ሲሞን ድማ ናይ ዓመታት ተመክሮም ሓዊሶም ክምህርኹም እዮም። Simon Salomon kommer ge er erfarenhet. ኣሜን። ሰሌ ብሓዳር 10 ዓመት እዩ። Salomon har varit i äktenskap i 10 år. ስለዚ ብዙሕ ነገር ክምህረኩም እዩ ማለት እዩ። Så han kommer kunna lära er mycket. ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ንክርስቶስ ዝገልጽ ሓዳር ከመይ ዝበለ ሓዳር ምዃኑ ክንርኢ ኢና። Vi kommer kolla ett äktenskap som manifesterar Kristus. እሱ ጥራሕ ግን ዘይኮነ፣ ንሓዳርኩም ኤክሰለንት ክትኮኑ ዝገብር ጸጋ ክትቅበሉ ኢኹም። Och ni kommer få ta del av nåd som kommer göra att ni kan leva ett excellent äktenskap. ብዙሕ ግዜ ክትርድኡልና ዝደሊ፣ ዝኾነ ፕሮግራም ከነካፍል ከለና፣ ትምህርቲ ጥራሕ ዘይኮይንና ክንምህረኩም፣ ናይቲ ትምህርቲ ጸጋ ከኣ ከነካፍለኩም ኢና። Varje gång när vi förbereder ett event, det finns nåd som ni får ta del av det. ዝሓለፈ ናይ ሰብኡት ትምህርቲ ነይሩና። Förra gången vi hade för männen. ክጅምር ከለኹ እንታይ ኢለኩም? När vi började, vad sa jag? ጽባሕ ዝሓልፍ ሓይሊ ኣሎ ኢለኩም። Jag sa, imorgon kommer vara en kraft ሕጂ ግን ኮፍ ኢልኩም ተማሃሩ ኢለኩም። Men idag ska ni sitta och lära er. ካበይ ፈሊጠ፣ ካበይ ኣምጺእኹም ኢለዮም። Vart hämtade jag det uppenbarelsen? ኣምላኽ ነጊሩኒ። Gud hade sagt till mig. መሃሮም፣ ኣዳልዎም፣ ሓይሊ ክሓልፍ እዩ። Han sa, lär dem och förbered dem för kraft. እንዳመሃርክዎም ከለኹ ተዳለዉ ብሎም ነይረ። Och när jag lärde dem, jag sa till dem, var förberedda. ባም! ሰዓታ ምስ ኣኸለት ብምሉእ ሰብ ክወድቕ ጀመረ። Och när tiden kom, kraften kom. ምስ ወደቑ ግን ከም ዝነበርዎ ኣይተስኡን። Men när kraften kom, de var inte samma längre. ሪል ማን ኮይኖም እዮም ተሲኦም። De reste sig som riktiga män. እስኺ ድማ ከምኡ ኮንካ ክትስእ። Och du kommer vara så. Praise God. ስለዚ ሸለል ተደይልኩሞ ዝበለጸ እዩ። Bättre att ni inte ser ner på det. ክብሪ ንኣምላኽና ይኹን። እቲ መኣዲ ተዳልዩልኩም ከሎ ንፉዓት ወሰድቲ ኩኑ። Maten är förberedd för er, så ni måste vara duktiga på att äta. ነቲ ጎንኻ ዘሎ ዕድል ተዋሂቡካ ከሎ ንፉዕ ተጠቃሚ ኩን በሎ። Säg till din granne, när möjligheten öppnas, använd möjligheten. ፕሊዝ ድገመሉ። ዕድል ተዋሂቡካ ከሎ ንፉዕ ተጠቃሚ ኩን በሎ። När möjligheten har öppnats för dig, använd möjligheten. እንተ ደኣ ደይ ኮይንካ በሎ። Annars, እዚ ጸጋ በሎ። Den här nåden, ናብ ንፉዓት ተጠቀምቲ ክኸይድ እዩ በሎ። det kommer gå istället till andra som använder det ትንቢት bättre. ተነብየ ኣለኹ። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። Praise God. Praise God. Praise God. ኦኬ፣ መጽሓፍ ኤፌሶን ክጅምር ከለኹ መጀመርታ ስለ ፓውል የምሂረኩም። När jag började Efesierbrevet, jag lärde er om Paulus liv. ጳውሎስ ከመይ ዓይነት ሰብ ከም ዝነበረ እዩ ነጊረኩም። Och jag berättade vilket liv han hade, vem han var. ኣብ ጳውሎስ ዝነበረ ኳሊቲ፣ ኣብ ጳውሎስ ዝነበረ ናይ እግዚኣብሔር ግሬስ ኢና ርኢናዮ። Vi såg vilken nåd som fanns över Paulus liv. የሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ማለት ናይ ጳውሎስ ህይወት ኣጽኒዕካ ኣይውዑይ ኣይዝሑል ክርስትያን ክትከውን ከቢድ እዩ። Det är omöjligt att vara ljummet när man har studerat Paulus liv. ኣለኹም ምሳይ ብሩኻት? ካልእ ዓይነት ክርስትና ከም ዘሎስ ክበርሀልካ እዩ ክጅምር። Det är då du börjar förstå att det finns ett helt annat liv i det kristna livet. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ግን ከም ጳውሎስ ክንከውን ዘይኮነስ ልዕሊ ጳውሎስ ክንጎይ ፍቓዱ እዩ ሕጂ። Guds vilja är att vi ska springa längre än vad Paulus gjorde. ምኽንያቱ ሃዋርያ ጳውሎስ ኣብ መኽፈቲ ናይ ቤተ ክርስቲያን እዩ ነይሩ። Och det är för att aposteln Paulus var i den tiden det kristna livet startade bara. ክትውለድ ኮላ ቤተ ክርስቲያን እዩ ነይሩ። Han var där när kyrkan föddes. ኣነን ንስኹምን ግን ኣብ መወዳእታ ኢና ዘለና። Jag och du är i slutet av den. ክብሪ ናይቲ ቤት ድማ ካብ መጀመርትኡ ዳሕራይ ዝበለጸ ክኸውን እዩ ዝብል። Och det står att härligheten ska vara bättre i slutet än i början. ዝበለጸ ክብሪ ሰማይ ኣባና እዩ ዝጽበ ዘሎ። Så det bästa härligheten, himlen väntade i oss. ቀጺሉ ናይ ጳውሎስ ስራሕ ኣርእየኩም፣ ቀጺሉ ድማ ናይ ጳውሎስ ዝነበረ መከራ ኣርእየኩም። Och sen visade jag hans strider, det han kämpade med Paulus. መከራ ጳውሎስ ኣብ ውሽጥን ኣብ ደገን እዩ ነይሩ ኢለኩም። Paulus prövningar, det var inifrån och ute. ኣይገርመኩምን? ጳውሎስ እምበሺ ናብ ጎይታ ከይመጸ ይፍራሕን ይኽበርን ነይሩ። Paulus, han var respekterad och ärad innan han kom till Gud. ሃዋርያ ምስ ኮነ ግን Men när han blev apostel, መጀመርታ ስደት ብክርስትያናት እዩ ጀሚርዎ። det största prövningen han fick var genom kristna. ቀጺሉ ድማ ባዕሉ ብዝተኸለን ቤተ ክርስቲያን ክንዕቆ ጀሚረን። Och sen även de kyrkor som han planterade började resa sig emot. ሃዋርያ ምዃኑ ሲ ኣብ ምልክት ሕቶ ከእትዎ ጀሚረን። Så de började ifrågasätta att han var apostel. ባዕሉ ኸ ይመስል እዩ እቶን ቤተ ክርስቲያናት። Det är han som grundade den kyrkan. እንታይ ይብልዎ ነይሮም? De brukade säga så. ተን ጽሑፋቱ እየን ደኣ ብርቱዓት እምበር ምሳና ከሎስ ድኹም ይብልዎ ነይሮም። De säger endast hans skrifter som är starka, när han är med oss, han är svag. ኣለኹም ምሳይ? ንጳውሎስ ክሳዕ ክንድዚ እቶም ደገልግሎም ምእመን የትሕትዎ ነይሮም። Det är tiden han nivå, de minskade honom, de han tjänade. ተን ጽሑፋቱ እየን እንታይ? De sa att hans skrifter är ብርቱዓት። starka. እሱ ከም ጽሑፋቱ ምዃኑስ ኣዒንቶም ተሸፊንዎም ነይሩ። De var blindade för att se att det var han som skrev det. ሓደ ምስጢር ክነግረኩም። ንምንታይ ኣገልገልቲ ካብ ምእመን ይሃድሙ ትፈልጡ? Vet ni varför vissa tjänare springer från መታን medlemmar? ከም ጽሑፋቶም ምዃኖም፣ ከም ዘረብኦም ምዃኖም ምእመኖም ክፈልጡ። Det är för att de ska kunna förstå att de är så som de skriver. ሓዙኒ ፕሊስ። ዓቢ ምኽሪ ሎማዓንቲ ክመኽረኩም እየ። ኣገልገልቲ ክቐርቡኹም ከይትደልዩ። Önska inte att ledare eller pastorer ska bara komma nära er. ምኽንያቱ För att በቲ ናይ ስጋ ኣዒንትኹም ከይትረኽብዎም እሞ ኣብኦም ዘሎ ንህይወትኩም ዝተዋሃበ ክብሪ ከይትስሕትዎ። För att ni inte ska se dem med de fysiska ögon och ni missar det värdefulla de har ስለዚ i er. ኣገልገልቲ ካብ ምእመን ዝሃድሙ Anledningen varför vissa ledare springer från መታን medlemmar, እቲ ምእመን ምስቲ ንጥቕሙ ዝተዋሃቦም ጸጋ ኩሉ ግዜ ክራኸብ ኢሎም። det är för att de ska alltid istället vara connectade med det andliga som finns i den ledaren. ሰሚዕኩምኒ? ሰሚዕኩምኒ? ካብ ንኣገልጋሊኹም ምስኡ ምውዓል፣ Än att sitta och spendera alla tider med din ካብ ናብ ledare. ኣገልጋሊኹም ኣመና ምጥባቕ፣ Än att komma för nära din ledare. ርሒቕኩም ነቲ ኣብኡ ዘሎ ንጥቕምኹም ዝኸውን ጸጋ ክትወስዱ ይሕሸኩም። Det är bättre för er att vara på avstånd och ta del av allt det nåd som finns i honom. ሰብ ኣሎ ኣብዚ ቤት? ንጳውሎስ ከምኡ ይጋጢሞ። Det var så det hände Paulus. ኣመና ምስ ቀረብዎ፣ När de kom för nära honom, ነቲ ኣብኡ ዘሎ ግሬስ ክንዕቅዎ ጀሚሮም። de började se ner på det nåd som fanns i ሰብ honom. ብባህሪኡ ከምኡ እዩ። En människa i sin natur är så. ንዝረኸቦ ብብዝሒ Med det mått de får mycket av en ናይ sak, ምንዓቕ ባህሪ ኣለዎ። de börjar se ner på det. ኣለኹም ብሩኻት ምሳይ? ኣነ ሎማዓንቲ ዓባይ ምኽሪ ሂበኩም ዘለኹ። ክትጥቀሙሎም ትደልዩ ኣገልገልቲ ኣብቲ ዘገልግሉሉ ሰዓት ጥራሕ ርኸብዎም። Tjänare som ni vill använda er av, ta del av dem endast i den tiden de tjänar. ሰሚዕኩምኒ? ወይ ድማ ንኽጠቕሙኹም ብትደልይዎ መገዲ ጥራሕ ርኸብዎም። Använd dem endast på det sätt som kan vara till nytta för er. ምኽሪ ክትደልዩ ከለኹም ኣብኦም ምኽሪ ከም ዘሎ ኣሚንኩም ርኸብዎም። När ni vill ha råd från dem, lita på att det finns råd i dem. ጸሎት ክትደልዩ ከለኹም ኣብኦም ንዓኹም ዝልውጥ ጸሎት ከም ዘሎ ኣሚንኩም ርኸብዎም። När ni vill att de ska be för dig, ha tillit till att det ካብዚ de ber ወጻኢ kan ግን ምስ förändra. ካልእ ሰብ ከም ተዕልሉ ከተዕልሉ ይትርከብዎም። Men spendera inte tid med dem för att sitta och diskutera som ምኽንያቱ ni pratar med alla ንህይወትኩም andra. ልኡኻት እዮም። De är sända för ditt liv. ንህይወትኩም እንታይ እዮም? ንህይወትኩም እንታይ እዮም? ልኡኻት እዮም። የሱስ ክርስቶስ ኣመና ዝፈልጥዎ ዝነበሩ ሰባት ግብረ ሓይሊ ምግባር እዮም ከሊኦም። De som kände Jesus Kristus väldigt nära, han kunde inte få göra kraftgärningar bland dem. That's why ብርሑቕ ዘሎ ኣዝዩ ይጥቀመልካ፣ ምሳኻ ዘሎ ግን ኣውሒዱ ይጥቀመልካ። Han som är på långt avstånd ifrån dig kan använda mycket av det, men ንስኻ ግን ንስኻ ኢኻ። ሃሎ፣ ኣለኹም? ኣለኹም ምሳይ? ዝጠቕመኩም ማዕዳ ይነግረኩም ዘለኹ። Det här är ett råd som kommer nytta för dig. ቬሪ ኢምፖርታንት ማዕዳ ይነግረኩም ዘለኹ። Det är väldigt viktigt. ምኽንያቱ ንህይወትኩም ዝተለኣኹ ኣገልገልቲ ኣብ ህይወትኩም ኣዝዩ ማንም ክሰርሖ ዘይክእል ስራሕ ክሰርሑ ጸጋ ተዋሂቦም። Det är för att de tjänare som är skickade i ditt liv, de har nåd i deras liv som kan vara nytta för dig. ናብ ግሎሪ ከልዕልኹም ጸጋ ተዋሂቦም እዮም። De har fått nåd för att ta dig till nästa härlighet. ከበርትዑኹም ጸጋ ተዋሂቦም እዮም። De har fått nåd för att göra dig stark. በረኸት ክኾኑኹም ጸጋ ተዋሂቦም እዮም። De har fått nåd för att göra dig ንብዓትኩም ክጸርጉ ጸጋ ተዋሂቦም እዮም። De har fått nåd för att torka እዚ ስራሕ ኣስርሕዎም ኣብ ህይወትኩም። ኣታ ግደፉ ኣሜን በሉኒ። ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ ብሩኻት? ሃሌሉያ። እዛ ዊዝደም እንተተጠቂምኩምላ ክስንብዱ ክትጅምሩ ኢኹም። Om ni börjar använda den här visheten, ni kommer bli chockade. ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ስለዚ ጳውሎስ ከምዚ ዓይነት ጸገማት የጋጥሞ ነይሩ እዩ። Och det var sådana prövningar som Paulus mötte. ስለዚ ጳውሎስ ኣብ ብዙሕ ጽሑፋቱ እንድሕር ርኢኹም፣ ኣይ ናይ ኣምላኽ ሰብ እንዴ፣ ኣነ ኣይ ሃዋርያ እንዴ፣ ኣነ ንዓኹም ናይ ኣምላኽ ሰብኩም ኣይኮንኩ እንዴ፣ ኣቦኹም ኣይኮንኩ እንዴ፣ ወሊደኩም ኣይኮንኩ እንዴ ዝብል ጽሑፋት ብጣዕሚ እዩ ዝዛረብ። Och det är därför vi läser mycket i Bibeln när Paulus säger: "Jag är eran far, det är jag som har fött er, det är jag som har planterat er." God is good. God is good. God is good. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። That's why sometimes ነገልገልትኹም ደዊልኩም ከማን ኣይትረኽብዎም ኢኹም። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ስለዚ እንደገና ክንቅጽል ኢና ትምህርትና። ኣብ ዝሓለፈ ሓደ ነገር ኣርእየኩም። Jag visade er en sak förra gången. ነፍሲ ወከፍ ዳግም ዝተወለድና ብክርስቶስ ብሩኻት ምዃንና ርኢና። Alla vi som är på nytt födda, vi är välsignade i Kristus. ብክርስቶስ ብሩኻት ምዃንና ርኢና። Vi är välsignade genom Kristus. በረኸት ድማ እንታይ ማለት ምዃኑ ኸኣ ርኢናዮ። Och vi såg vad välsignelse betyder. ኣለኹም ምሳይ ብሩኻት? ለዊጥኩም ናይ ዝሓለፈ ትምህርቲ? Blev ni förändrade? ናይ በረኸት ማይንድሴት ሒዝኩም ከይድኩም? Har ni fått ett sinne som är av välsignelse? ኣለኹም ምሳይ? ኣብ ዝሓለፈ ሓደ ነገር ነጊረኩም። ሃፍታም ኮንካ ዘይብሩኽ ክትከውን ትኽእል ኢኻ፣ ብሩኽ ኮንካ ዘይሃፍታም ክትከውን ግን ኣይትኽእልን ኢኻ። Jag berättade för er, man kan vara rik och inte vara välsignad, men du kan inte vara fattig och vara välsignad. በረኸት ዓቕሚ እዩ። Välsignelse, det är ork. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንደቁ ከስፍሕ ዝኽእል ዓቕሚ ሂብዎም እዩ። Gud har gett sina barn en styrka för att kunna utvidga. ፍርያማ ህይወት ክህልዎም ዘኽእል ዓቕሚ ሂብዎም እዩ። Han har gett dem ork, styrka för att kunna vara fruktsamma. ደቂ ኣምላኽ ማለት ብሩኻት እዮም። Guds barn betyder att de är välsignade. ኣነን ንስኹምን ንኸይንርገም ተባሪኽና ኢና። Jag och ni har blivit välsignade för att vi inte ska vara förbannade. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? ኢቭን ዓለም ተገልቢጣ እንተረገመትክሲ ኣባኺ ይሰርሕን እዩ። Även om världen skulle förbanna dig så kommer det inte kunna funka ካብ över dig. ጸልማት ብርሃን ይብርትዕ። Från mörkret ljuset är starkare. ካብ ሕማም ጥዕና ይብርትዕ። Mer än sjukdomen, hälsa är starkare. ካብ መርገም ድማ በረኸት ይብርትዕ። Från förbannelse, välsignelse är starkare. ስለዚ ኣብ መርገም ዘለዎ ኩነታት እኳ እንተኣተኺ፣ Så även om du befinner dig i en plats där det är förbannelse, ካብቲ ኣባኺ ዘሎ ናይ በረኸት ኔቸር ዝተላዕለ ነገር ክቕየር ክጅምር እዩ። från den välsignelse som finns i dig så kommer det kunna förändras. ጥራሕ ናትኪ እግሪ ይእቶ ናብቲ ቦታ። Det är endast dina fötter som behöver vara där. ምኽንያቱ ብርኽቲ ኢኺ። För du är välsignad. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? እስኪ ኣነ ብሩኽ እየ እስከ በሉ። Säg: "Jag är välsignad." That's why እኮ እየ ደጋጊመ ዝነግረኩም፣ ሕልሚ ሓሊምኩም ሲ ድቃስ ኣይትስኣኑ ኢለኩም ኣይበልኩምን። Det är därför jag säger till er alltid, om ni drömmer något som är dåligt, ሕማቕ ሕልሚ ሓሊምኩም ድቃስ ኣይትስኣኑ። tappa inte sömnen bara för att ni drömmer dåligt. ንምንታይ? ነቲ ሕማቕ ሕልሚ መጺኡ ዘሎ ክቐይርን ከገልብጥን ዝኽእል ናይ በረኸት ዓቕሚ ኣለኪ። Och det är för att du har välsignelse i dig som kan förändra drömmen. ሓደ ግዜ ናይ ኣምላኽ ሰብ ኢንጂነር En sa, en Guds man sa så här. ኣብ ተሰነይ ዓቢ ፕሮጀክት ረኺቡ። Han fann en stor projekt i ett plats. እቲ ፕሮጀክት ብዙሕ ገንዘብ እዩ ደእቱ። Och projektet, den skulle kunna ta in mycket pengar. ኢንጂነር ሓደ ግዜ መጺኡ ገልጊልና ነይሩ፣ ዝክሮ ተኾንኩም። Han har varit här en gång och tjänat oss. እና ናብቲ ፕሮጀክት ክኸይድ እንዳተዳለወ ከሎ፣ När han förberedde sig för att gå till det här projektet, ለይቲ ሕልሚ ሓሊሙ። Det var en dröm han drömde den natten. እታ ድኸደላ መኪና ክትግልበጥ ኮላ ሓሊሙ። Han drömde om att den bilen han gick in där, den skulle krascha. እዚ ሰብ እዚ ራይት ማይንድሰት እዩ ነይርዎ። Och den här personen hade en rätt tankesätt. እዚ ሰብ እዚ ራይት ማይንድሰት እዩ ነይርዎ። Och den här mannen hade en rätt tankesätt. ድምፂ ወስኸላ ቁሩብ። ኣነ ብርቱዕ እዩ ድምፀይ። ሴሚቲ ልስልስ ዝበለ ገለ እዩ ድምፅኻ። የሱስ ጎይታ እዩ። ክብሪ ንኣምላኽና ይኹን። ልክዕ ነቲ ሕልሚ ምስ ረኣዮ፣ Exakt när han såg drömmen, ካብ በረኸቱ ከተራርፎ ዝመጸ ጸላኢ ምዃኑ ተረዲኦ። han förstod att det var fienden som ville ta bort honom från sin välsignelse. በናዝሬቱ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም በረኸተይ ኣይውሰድን እዩ። Och han sa, i Jesu namn, min välsignelse ska inte tas ifrån mig. እዚ ሕልሚ ኸኣ ሰይረዮ ኣለኹ እዩ። Och han sa, jag bryter den här drömmen. ልክዕ እታ መኪና ዝኸደላ ንሳ እያ ነይራ። Och exakt den bilen han tog, det var samma i drömmen. ብሰላም ኣትዩ በረኸቱ ሒዙ ተመሊሱ። Och han gick i välsignelse, kom i säkerhet, kom ናይ tillbaka. በረኸት ማይንድሰት ተደኣ ኣለኪ፣ Om du har ett sinne som är välsignat, ንዝመጸ ሕልሚ ትሰብርዮ ደኣ እምበር ኣይትስንብደሉን ኢኻ። du kommer kunna bryta varje dröm som kommer, du kommer inte vara rädd. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ሓደ መዓልቲ ብዛዕባ ሕልሚ ክንመሃር ደልየ ኣለኹ። En dag vi kommer lära oss om dröm. ምኽንያቱ ብዙሓት ሰባት ኣብ ሕልሚ ብዙሕ እዮም ድጋገዩ። Det är många som är misstag när det kommer till dröm. ሕልሚ ምንጭታት ኣለዎ። Dröm, det har källa var det kommer ifrån. ዝበዝሐ ናይ ሕልምኹም ምንጪ ነፍስኹም እዩ። Många anledningar till att ni drömmer, det är er själ som gör det. ብዙሕ ግዜ እንተስተውዒልኩም ነፍስኹም ዝወዓለቶ ቦታ ኣብ ለይቲ ኢኹም ትረኽብዎ። Allt det ni har spenderat er tid i, det är det ni finner i drömmen. እንተ ደኣ ነፍስኹም ኣብ ሰናይ ዝኾነ ሓሳብ ኮለል ክትብል ውዒላ፣ Om er själ har suttit och tänkt på allt det bästa under dagen, ወንደርፉል ዝኾነ ድሪም ክመጸኩም ይጅምር። då kommer ni börja få fantastiska drömmar. እንተ ደኣ ነፍስኹም ዲፕረስድ ኮይና ውዒላ፣ Men om er själ är deprimerad under dagen, ሓደጋ ሓዘን ዝመልኦም ሕልምታት ክበዝሑኹም ይጅምሩ። då kommer ni även få se drömmar som är fyllda av sorg och olycka. ኣለኹም ምሳይ? ነፍሱ ምስ ሰማይ ዝወዓለት ናይ ሰማይ መልእኽቲ ይረክብ። En person där hans själ har spenderat tid i himlen under ነፍሱ ንኣምላኽ ክትሓስብ ዝወዓለት፣ En själ som där den har tänkt på Gud under dagen, ኣምላኽ ዝብሎ ክሪኦ ይጅምር ኣብ ሕልሚ። den börjar se vad Gud säger i drömmen. ነፍሱ ምስ ኩነታቱን ተባላሽዩ ዘሎ ነገራትን ዝወዓለት ከኣ፣ Men en själ som sitter och ser på allt problem som händer runt omkring, ጸላኢ ዝገብሮም ነገራት ኣብ ሕልሚ ክመጹ ይጅምሩ። de kommer endast se det fiender hämtar i drömmen. ልክዕ ንዕኦም ምስ ረኣኹሞም፣ Och exakt när ni ser de drömmarna, ኣምላኽ ዘጠንቅቐኩም ወይ ድማ ኣምላኽ ክገብሮ ዝደሊ ዘሎ እዩ ዝመስለኩም። då tror ni att det är Gud som varnar er eller att Gud vill göra någonting. እግዚኣብሔር ካብኡ ሰናይ ባህ ዘብል ሙሉእ ጥራሕ እዩ ዝመጽእ ውህበት። Gud vill endast ge er det som är gott, fullkomligt och behagligt. ዝሓለምክዮ ሕልሚ ናይ ኣምላኽ ድይኮነን ንኽትፈልጥዮ ሰናይ ድይኮነን እቲ ሕልሚ? För att om du ska kunna testa om det är från Gud drömmen, du behöver testa om det är gott. ሰናይ ኣይኮነን? Om det inte är gott, ናይ ኣምላኽ ኣይኮነን። det är inte från Gud. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ሃሌሉያ። ሎማዓንቲ ኣብ መጽሓፍ ኤፌሶን ከርእየኩም ደልየ ዘለኹ ብዛዕባ ፕሪደስቲኔሽን እዩ። Idag ska vi kolla någonting som är förutbestämt i Efesierbrevet. ፕሪደስቲኔሽን። Förutbestämd. ኣቐዲሙ ዝተዳለወ መጻኢ ኢልኩም ጸሓፉለይ። Skriv det, en framtid som är redan förberett. ኣቐዲሙ ዝተዳለወ መጻኢ። En framtid som är redan förberett. ኣቐዲሙ ዝተዳለወ መጻኢ። En framtid som är redan förberett. ነፍሲ ወከፍ ክርስትያን Varje kristen, ብእግዚኣብሔር ዝተቐርጸን ዝወቀበን መጻኢ ኣለዎ። den har en framtid som är formad och planerad från Gud. ነፍሲ ወከፍ ክርስትያን Varje kristen, ዝተወደአ መጻኢ ኣለዎ። den har en framtid som är redan fullbordad. ነፍሲ ወከፍ ክርስትያን Varje kristen, መለኮታዊ ዝኾነ መጻኢ ኣለዎ። den har ett liv som är fullkomligt. ሰብ ኣብ ህይወቱ ክልተ ዓይነት ዴስቲኒ ኣለዎ። En människa har två destinationer i sitt liv. እቲ ሓደ ናቹራል ዴስቲኒ እዩ። Den första är den naturliga destination. እዚ ናቹራል ዴስቲኒ Och den här naturliga framtiden, ኣብ ዘለኻዮ ሃገር ክውከስ ይኽእል እዩ። det kan vara grundad i det landet du befinner dig i. ዝመጻኻሉ ቤተሰብ ክውክሎ ይኽእል እዩ። Det kan vara din familj som ger dig källan till det. ፎር ኤግዛምፕል፣ ኣብ ውግእ ዘለዎ ሃገር ዘለዉ ሰባት ይሞቱ ኣለዉ፣ ሓቀይ? Exempelvis länder som är i krig, folk dör där. ንምንታይ ከምኡ ይኾኑ ኣለዉ? Varför händer det så? ካብቲ ዘለዎ ቦታ ዝተላዕለ መጻኢኦም ቀልጢፉ እንታይ ይኸውን ኣሎ? ይባላሾ ኣሎ። På grund av de omständigheter de befinner sig i, deras liv går förlorade snabbt. እቲ ዘለኻዮ ሃገር እንተ ደኣ ኢኮኖሚ ሕማቕ ኮይኑ፣ ካብታ ሃገር ዝተላዕለ ቁጠባኻ ክወድቕ ይኽእል እዩ። Så om du befinner dig i ett land där ekonomin kraschar så kommer du också har det dåliga እዚ teknologiskt. ናቹራል ዴስቲኒ እዩ። Det här är den naturliga destinationen eller framtiden. ዝመጻኻሎም ቤተሰብ ክግድቡኻ ይኽእሉ እዮም። Familjen du kommer ifrån, det kan vara begränsade till exempel. ትነብረላ ሃገር ክትግድበካ ትኽእል እያ። Landet du bor i kan begränsa dig exempelvis. ንኣብነት ኣብቲ ዘለኻዮ ሃገር እንድሕር ሓደ ዓይነት ሕማም ኣትዩ ካብቲ ሕማም ተጠቃዒ ክትከውን ትኽእል ኢኻ። Exempel om det kommer sjukdom in i det landet, det kan påverka dig. እዚ ናቹራል ዴስቲኒ እዩ። Det här är det naturliga. ኣለኹም ምሳይ? Är ni med? ዘለኻዮ ከባቢ፣ ዘለኻዮ ኩነታት ክሕዞ ዝኽእል ዓይነት ህይወት ማለት እዩ። Det här är ett liv där runt omkring de omständigheter kan ändra. እቲ ካልኣይ ዴስቲኒ ግን Men den andra destinationen eller framtiden, ዘለኻዮ ዓዲ ዘይሕዞ፣ det är ett liv där ዝመጻኻሉ ቤተሰብ ዘይሕዞ፣ varken familjen eller landet kan begränsa dig. ዘጋጥም ዘሎ ቅልውላው ኣብ ዙርያኻ ዘሎ ዘይሕዞ፣ Oavsett vad du än går igenom, det kan inte begränsa dig. ናይ እግዚኣብሔር ኣጀንዳን ሓሳብን ምኽርን ጥራሕ ዘለዎ መጻኢ ማለት እዩ። Det är en framtid, det enda ሰብ som እኮ har የለን ኣብዚ Guds ቤት plan, ሎማዓንቲ Guds ምሳይ። vilja i sig. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? እዚ ዲቫይን ዴስቲኒ ይበሃል። Det här är divine destination eller framtid. መለኮታዊ ሓሳብ ዘለዎ መጻኢ ይበሃል። Ett unikt framtid som är planerat från ovan. ኣነን ንስኹምን Jag och ni, ብክርስቶስ genom Kristus, ዲቫይን ዴስቲኒ ኣለና። vi har fått ett unikt, övernaturligt. ዳግም ምስ ተወለድካ፣ När du blev pånyttfödd, ናብዚ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ባህ ኢልዎ ዘዳለወልካ መጻኢ ኣቲኻ ኢኻ። du har kommit in i det här livet som Gud har förberett för dig. ሰብ እንተሎ ኣብዚ ቤት ምሳይ፣ እስከ ናብዚ መጻኢ እዚ ኣትየ እስከ በሉኒ። Säg, jag har kommit in i det här livet. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? ሎማዓንቲ ስለዚ ዴስቲኒ እዚ ኢና ክንዛረብ። Idag kommer vi prata om det här. እንተ ደኣ እዚ ኣምላኽ ዘዳለወልኩም መጻኢ ክበርሀልኩም ጀሚሩ፣ När det här framtiden börjar uppenbaras för er, vad Gud har planerat för er. ትሓልፍዎ ዝተፈላለየ ናይ ህይወት ወቕትታት ኣይሕዘኩምን እዩ። Allt det ni går igenom i livet kommer inte kunna stoppa er. ምኽንያቱ ናቹራል ዴስቲኒ የብልክን። Det är för att du har inte en vanlig framtid bara. መሬት ወዲቓ ኣይትወድቅን ኢኺ። Varken om livet ናትኪ kämpar. መጻኢ ናይ ላዕሊ እዩ። Din framtid är från ሰብ እንተሎ ovan. ኣብዚ ቤት ምሳይ፣ ሓደ ግዜ ሓደ ናይ ኣምላኽ ሰብ ኣብ ኢትዮጵያ ቸርች ክሰርሕ ደልዩ። En gudsman ville öppna en kyrka i ኣብቲ Etiopien en ግዜ gång. እቲ ናይቲ ሃገር ቁጠባ ብምሉእ ተሃሪሙ። Och i den tiden ekonomiskt, det var svårt i det landet. ብዝኸበረ ማተርያል ጌርና ኢና ክንሰርሖ እዚ ቤተ ክርስቲያን እዩ። Han sa, vi ska bygga den här kyrkan med det dyraste material. ኣፖስትል ኢሎሞ። Och de sa, apostel, ናይ ሃገር ቁጠባ እኮ ሕማቕ እዩ ዘሎ ኢሎም። De sa, ekonomi i landet är svårt. Hur tänkte du? ጉዳይ ኣይኮነን ኢሉ። Han sa, det är inte mitt problem. ናተይ ቁጠባ ናይ ላዕሊ እዩ። Han sa, min ekonomi kommer ሰብ የለን ኣብዚ ቤት ምሳይ። ኣብ ስራሕኩ ኩሉ ሰብ ክስጎግ ይኽእል እዩ። Kanske alla blir sparkade i ditt ናትኪ jobb. ዲቫይን ዴስቲኒ ግን ምስጓግ ኣይኣተወን የብሉን። Men din framtid har ingenting. ኣይተጻሓፈን ኣብ ናትኪ መጻኢ ክስጓግ እያ ዝብል። Ditt övernaturliga ኣታ ሰብ የለን ኣብዚ ቤት ሎማዓንቲ። liv är begränsad. ነቲ ጎንኻ ዘሎ ዘይተጻሓፈ ኣይከውንን እዩ ባይብል። Säg till din granne, det som inte är skrivet kan inte hända. ኣለኒ ዝተጻሕፈ መጻኢ በሎ። Jag har en framtid som är skriven. እረ ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኣምላኽ ምስክረይ፣ እዚ ዴስቲኒ ክበርሀልኩም እንተጀሚሩ ቦልድ ክትኮኑ ኢኹም። När det här börjar uppenbaras för er, ni kommer vara ሕጊ ተቐይሩ እንዳተባሃለ ንዓኹም ግን ብኻልእ ሕጊ ክሰርሐልኩም När ክጅምር እዩ። lagen ändras, men för er kommer det funka andra lagar. መጽሓፍ ከምዚ ኢሉ፣ ብእምነቶም ንመንግስታት ሰዓርዎም። Bibeln står det, genom deras tro de vann över ኣብዚ regeringar. መጻኢ ወክ ክትገብሪ ምስ ጀመርኪ፣ När du börjar vandra i det här, ስግኣት ዘይብሉ ናይ ሰላም ህይወት ክትነብሪ ኢኺ። du börjar leva fritt liv utan ኣብ oro. የማንኪ 1000 ክወድቕ እዩ። Bredvid dig kan ኣብ andra ጸጋምኪ falla. 1000 ክወድቕ እዩ። Till vänster om dig 10 000 ኣባኺ ግን falla. ኣይበጽሕን እዩ። ምኽንያቱ እቲ ናትኪ ዝተወደአ መጻኢ ከምኡ እዩ። För din framtid ኣታ är ግደፍ så. ኣሜን በለኒ። ነቲ ጎንኻ ዘሎ ናተይ መጻኢ ከምኡ እዩ በሎ። Säg till din granne, min framtid är ገለ så. ክፉእ ነገር የብሉን Det በሎ። finns inget ont i det. ምኽንያቱ በሎ። För att ባባ ጋድ እዩ ደሪስዎ በሎ። min himmelske far, det är han som har skrivit ባባ det. ሆሊ ስፒሪት ከኣ ዳይሬክተር እዩ በሎ። Och min heliga ande far, det är han som leder mig. ኣይ፣ ኣይ፣ ኣይ። ላዞፍራዲካ ላባታይ። እረ ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ኣለና ኣብዚ ቤት ብሓንሳብ ኤፌሶን ንኺድ። Låt oss gå till Efesierbrevet. Thank you, Jesus. ሃሌሉያ። ሃሌሉያ። ኤፌሶን ካብ ጥቕሲ 3 ንኺድ። Efesierbrevet kapitel 3. እቲ ብመንፈሳዊ በረኸት ዘበለ ብክርስቶስ ገይሩ ኣብ ሰማያት ዝባረኸና ኣምላኽ ኣቦ ጎይታና የሱስ ክርስቶስ ብሩኽ ይኹን። ከምቲ፣ ሕጂ ሓዙኒ፣ ከምቲ ብፍቕሪ፣ ኣዙቫርዲነመ ኤንተ፣ ከምቲ ብፍቕሪ ኣብ ቅድሚኡ ቅዱሳንን መንቅብ ዘይብሎምን ምእንቲ ክንከውን ቅድሚ ምስራት ዓለም ብእኡ ዝሓረየና፣ በቲ ፍቑር ድማ ብእኡ ዝጸገወና፣ ንውዳሰ ክብሪ ጸግኡ ብፍታው ፍቓዱ ብየሱስ ክርስቶስ ንርእሱ ውሉድ ክንኮኖ ቀደም፣ ቀደም፣ ቀደም እንታይ ገበረና? ዕረፊ ዝብለኪ ዘለኹ ቀደም ዝተወደአ ጉዳይ ኣለኪ። Du har ett liv som är redan förutbestämt från innan. Det är därför jag säger ሰብ vila. እንተሎ ኣብዚ ቤት ምሳይ ነቒሕኩም ተደይ ሰሚዕኩምና ኣነ ስብከት ክጎርፍ እየ። ኩሉ ሰብ ክነቅሕ ኣለዎ ኣብዚ ቤት ዘሎ። ገለ ገለ ትወፁኒ ኣለኹም። ተመለሱ። ነቲ ጎንኻ ዘሎ ተመለስ በሎ። ኣይውፃእን እዩ ካብዚ ኢንቫይሮንመንት። Gå inte ut från det här tillvaron. ነውሪ በሎ። God is good. ጽን ኢልኩም ስምዑኒ ብሩኻት። ህያው ኣምላኽ ምስክረይ፣ ሎሚ ትብዓትኩም ክውስኸልኩም እዩ። ሰላምኩም ክውስኸልኩም እዩ። ስለ ጽባሕ ክትዓርፉ እዮም። Ni kommer kunna vila för imorgon. ብገለ ነገር ኣይትጨነቑ ዝብል ቃል ኣባኹም ክትርእይዎ ኢኹም። Att inte oroa sig för någonting, ni kommer få se det i era liv. ንኺድ። ብእኡ ብደሙ ምድሓን ማለት ድማ ከምቲ ሃብቲ ጸግኡ ሕድገት ሓጢኣት ኣሎና፣ ከምቲ ብእኡ ዝመደቦ ስምረቱ ነቲ ምስጢር ፍቓዱ እናኣፍለጠና፣ ነቲ ናይ ምልኣት ዘመናት መጋቢነቱ ኣብ ሰማይ ዘሎ ኣብ ምድሪ ዘሎ ኣብ ክርስቶስ ምእንቲ ክጥቕለልሲ ብኹሉ ጥበብ ብኹሉ ኣእምሮ ነዚ ጸጋ ኣባና ኣውሓዞ። ንሕና ቀደም ብክርስቶስ ተስፋ ዝገበርና ንውዳሰ ክብሩ ምእንቲ ክንከውን፣ ንሕና በቲ ኩሉ ከምቲ ምኽሪ ፍቓዱ ብሓሳቡ ዝገብር ቀደም እተመደብና ነቲ ዕድል ርስቲ ብእኡ ድገሙለይ። እንታይ ገበርናዮ? ነዚ ብምሉእ ከንብበልኩም ድጸናሕኩ ድንቂ ዝኾነ ሓሳብሲ ረኺብኪዮ ኢኺ። Det här som jag läste nyss, ni har redan funnit det. ሰብ እንተሎ ኣብዚ ቤት ምሳይ እንታይ ገበርናዮ? መሲልኪ ደኣ ንዓኺ ዘይረኸብኪ እምበር ዝረኸብኪ ሰብ ኢኺ። Du är en person som har redan funnit det här. ክብሪ ረኺብኪ ኢኺ። Du har fått härlighet. ብሉጽነት ረኺብኪ ኢኺ። Du har fått det bästa. ጸጋ ረኺብኪ ኢኺ። Du har fått nåden. ኣጸጊእኪ እዩ። Du vet nåd. ንዓኺ ዘይበርሀልኪ እምበር ዝረኸብኪ ሰብ ኢኺ ንኣምላኽ። Det är endast du som inte förstått, men du har fått det. ንእግዚኣብሔር ኣምላኽ መጺኺ ኣነ ባዶ ክትብለ ከለኺ ሰብ ለይላ እዩ ድብለኪ። När du kommer inför Gud och säger Gud, jag är tom. Gud You know tänker, why? Vet du varför? ምኽንያቱ ኣምላኽ ኣብ ናቱ ዓለም ዝረኸብኪ ሰብ ምዃን ክፈልጥ እዩ። För i Guds värld, Gud tänker att du har fått allt. ኧረ ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኣለና ብሓንሳብ ኣብዚ ቤት? ኦኬ፣ ንኺድ። ንሕና ቀደም ብክርስቶስ ተስፋ ዝገበርና ንውዳሰ ክብሩ ምእንቲ ክንከውን፣ ንሕና በቲ ኩሉ ከምቲ ምኽሪ ፍቓዱ ብሓሳቡ ዝገብር ቀደም እተመደብና፣ ቀደም እተመደብና ነቲ ዕድል ርስቲ ብእኡ ረኸብናዮ። ንስኻትኩም እውን ብእኡ ቃል ሓቂ ናይ ምድሓንኩም ወንጌል ምስ ሰማዕኩም፣ ብእኡ እውን ምስ ኣመንኩም፣ ብናይ ተስፋ መንፈስ ቅዱስ ተሓተምኩም። ንሱ ንምድሓን ጥሪቱን ንውዳሰ ክብሩን ዕርቡን ርስትና እዩ። ሰብ ኣሎ ኣብዚ ቤት ምሳይ? ሕጂ ጽን ኢልኩም ስምዑኒ። ካብዘን ከንብበልኩም ዝጸናሕኩ ቃል ዝተወሰነ ጥቕስታት ሎሚ ክንኣትወን ኢና። Vi kommer kolla några verser från det vi läste nu. ኣለኹም ምሳይ ኣብዚ ቤት? ቅድሚ ናብዘን ጥቕሲ ዝምእታወይ ናብ ምዕራፍ 2 ኺዱለይ። Låt oss gå till kapitel 2 innan vi går in här. ምዕራፍ 2 ጥቕሲ 10 ናይ ኣምላኽ ሰብ ኣንበለይ እስከ። Efesierbrevet kapitel 2, vers 10. ምዕራፍ 2፣ ካብ ጥቕሲ 5 ተበጊስካ ዋላ ኺድ። Vi läser från vers 5, från vers 6. ምስኡ እውን ኣተንስኣና። ኣሜን። ኣብቲ ዝመጽእ ዘመናት ህያውነቱ ነቲ ብሉጽ ካብቲ ጸግኡ ብክርስቶስ ኢየሱስ ኣባታትና ምእንቲ ከርኢ፣ ኣብ ሰማያት ብክርስቶስ ኢየሱስ ምስኡ ኣቐመጠና። ሓደ እኳ ከይምካሕሲ ካብ ግብሪ ኣይኮነን እሞ፣ ብእምነት ጸጋ ኢኹም ዝደሓንኩም። እዚ ኸኣ ውህበት ኣምላኽ እዩ እምበር፣ ካባኻትኩም ኣይኮነን። ፍጡራቱ ኢና እሞ፣ ነቲ ኣምላኽ ክንመላለሰሉ ጠጠው በል። ነቲ ኣምላኽ እንታይ? ነቲ ኣምላኽ እንታይ? ነቲ ኣምላኽ እንታይ? ክንመላለሰሉ ማለት ክንነብረሉ ማለት እዩ ብኻልእ ኣዘራርባ። ኣሜን፣ ኣሜን፣ ኣሜን። ክንነብረሉ። ክንመላለሰሉ ኢሉ ቀደም ዘዳለዎ ሰናይ ግብሪ ብክርስቶስ ኢየሱስ እተፈጠርና ኢና። ዋው! እንታይ ይብል ኣሎ? እግዚኣብሔር ኣምላኽ Gud Fadern, ንነፍሲ ወከፍና för var och en av oss, ቅድሚ ምስራት ዓለም innan han skapade jorden, ክንመላለሰሉን ክንነብረሉን ዝረኣየልና ህይወት ኣሎ። Det finns ett liv som han har förberett och han vill att vi ska vandra i. ነዚ ህይወት ድማ ካብ A ክሳዕ Z ኣጻፊፉ ሰሪሕዎ እዩ። Och det här livet han har redan förberett från A till Z, helt klart. ኣምላኽ Och Gud, ነቲ ኣቐዲሙ ዝረኣየልኪ ንኽትነብርሉ እዩ ሕጂ ወሊዱኪ። han har fött dig för att du ska kunna leva det han har redan förutbestämt för dig. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? ካብቲ ሓደ ኣዘይ ክርስትያን ስለ ጽባሕ ክትጭነቑ ዘይብልኩም ቅድሚ ምስራት ዓለም ኣምላኽ ንጽባሕ ኣጸቢቑልኩም። Och en av de anledningarna varför du inte ska stressa som kristen för imorgon, Gud har redan förutbestämt dig. እግዚኣብሔር ኣምላኽሲ ንነፍሲ ወከፍና För var och en av oss, ዝጸሓፈልና ጽቡቕ መጽሓፍ ኣለና። det finns en bok som är skriven av honom, det bästa. ንሴም ቅድሚ ምስራት ዓለም ንዝበለጸ ህይወት እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣጻፊፉ ወዲኡሉ እዩ። Han har redan fullbordat innan jorden skapades, det bästa. ኣብ ባቡር ምስ ኣተኺ፣ När du går in i ett tåg, እቲ ባቡር ዝኸደሉ ሓዲድ፣ den spåren som tåget går på, ናብቲ ትበጽሕዮ ቦታ ንኸብጽሕ ኣቐዲሞም ዘርጊሖሞ እዮም። de har redan förberett dig för att du ska kunna ta dig till nästa station. ንየማን ከይትዕጸፍ ንጸጋም ከይትዕጸፍ ኣይትፈርሕን ኢኺ። Så du behöver inte vara orolig om du ska svänga höger eller ተረጋጊእኺ vänster. ኮፍ ኢልኪ ኢኺ ትኸዲ። Du sitter i lugn och ro och åker. ኣብ ላይፍኪ ድማ Och i livet, መከራ ይምጻእ፣ vilka problem kommer, ጸበባ ይምጻእ፣ svårigheter ግዜ kommer, ይቀየር፣ om tiden förändras, ዘይቅየር ውዱእ ሓሳብ ኣምላኽ ንህይወትኪ ግን ኣሎ። Men du har en Guds tankar som inte kan förändras. ማለት ናይ ሎሚ ምቅይያራት ነቲ ቅድሚ ምስራት ዓለም ስሌኺ ዝተመደበ ክቕይሮ እኹል ዓቕሚ የብሉን። Så det du går igenom kan inte ändra Guds tankar som han har redan ትሕዝኑ ዶ ኣለኹም? ሎሚ እኮ ዝኾነ ሰብ እግሩ ዓጺፉ ምኻድ ክጅምር እዩ። Idag kommer någon vara i lugn och ro. ዋይ ተልካኒ ቅድሚ ምስራት ዓለም ኣምላኸይ ንዓይ ዝወድኦ ሕጂ ዝመጽእ መከራ ከግድፈኒ ይክእል እዩ። Det problem du går igenom kan inte ändra de planer som Gud har redan ስለዚ እኳ እዩ ጳውሎስ ተቢዑ ካብታ ፍቕሪ ክርስቶስ መን እዩ ዝፈልየኒ? Det är därför Paulus sa, vem kan skilja mig från Kristi kärlek? ካብቲ ናይ ኣምላኸይ ኣጀንዳ ንህይወተይ መን እዩ ዘውጸኒ? Vem kan ta dig ut från de planer som Gud har för dig? መከራ ድኢልዎም? Är det svårigheter? ጥሜት ድኢልዎም? Är det hunger? ጭንቀት ድኢልዎም? Är det ångest? ሞት ድኢልዎም? Är det döden? ካልእ ሓይልታት ድኢሉ? Vilken kraft än det är. ካብታ ኣብ ክርስቶስ ዘላ ፍቕሪ ክፈልየኒ ከም ዘይክእል ኣርጊጸ እፈልጥ። Alltså, jag är helt övertygad, inget av det här kan ta mig ut från Kristi kärlek. ትብዓቱ ርኢኹሞ? Ser ni hans frimodighet? ስለ ሓደ ነገር ርግጸኛ ነይሩ። Det är en sak han är helt övertygad om. ካብታ ናይ እግዚኣብሔር ፍቕሪ ንህይወቱ ዘዳለወሉ መንገዲ ማንም ከውጽኦ ከም ዘይክእል። Han är helt övertygad, ingen kan ta ut honom från de planer som Gud har förberett i sin kärlek. መን እዮም ኣብ ግዜ መከራ በጥ ኢሎም ድድቅሱ? Vilka är det som kan sova lugn och ro i prövningar? ነቲ ውዱእ ናይ ኣምላኽ ምኽሪ ንህይወቶም ትራስት ዝገብሩ። Det är de som litar på de förutbestämda planen Gud har för dem. ነቲ ውዱእ ምኽሪ ናይ እግዚኣብሔር ንህይወቶም ልቦም ዘውድቑ። De som ger sitt hjärta till det plan som Gud har förberett för ሎሚ ሓደ ነገር እየ ክሓተኩም። Det är en sak jag vill fråga er idag. እግዚኣብሔር ንዝወደአልኩም ጽባሕኩም ሎሚ ልብኹም ኣዕርፉሉ። Låt er hjärta vila det framtid som Gud har planerat ስለ ጽባሕ ኣይትጨነቒ። Stressa dig inte för imorgon. ኩሉ ክብሪ እዩ። Allt är bara härlighet. ግደፍ ኣሜን በለኒ። እስከ ኩሉ ክብሪ እስከ በለኒ። Allt är härlighet. ኤርምያስ ምዕራፍ 1 ጥቕሲ 5 ንበል በጃኻ ናይ ኣምላኽ ሰብ። Låt oss gå till Jeremia kapitel 1, vers 5. ዣላጋታ ላባዲያ ላቦሳ። Jeremia kapitel 1, vers 5. ኤርምያስ 1:5። ኣለኹም ምሳይ ኣብዚ ቤት? ነቲ ጎንኹም ዘሎ ሓወይ በሎ። Säg till din granne, min syster, ኣየ ክጽብቕ ጽባሕካ በሎ። Din framtid är vacker. ድገመሉ፣ ኣየ ክጽብቕ ጽባሕካ በሎ። Din framtid är vacker. ሓወይ በሎ። Säg min syster, ዘስሕቕ መዓልታት ኣለካ በሎ። Du har dagar som du kommer ምኽንያቱ ናትካ ጽባሕ በሎ። För din framtid ብጋድ ተጻሒፉ በሎ። är skriven av Gud. ኣምላኽ ድማ በሎ። Och Gud, ዘይጽቡቕ ነገር ካብኡ ይወጽእን እዩ በሎ። Det finns ingenting som är ont som kommer från honom. 100% ጋራንቲ ጽባሕ all is well. Det är 100% ኧረ ኣሜን በለኒ። Imorgon är allt väl. ነቲ ጎንኻ ዘሎ all is well በሎ። Säg till din granne, allt är väl. ሻታካታ ላባሳያታ ላባሃታ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኣንብበለይ ናይ ኣምላኽ ሰብ። Jeremia 1, vers 5. Thank you, Jesus. ከምዚ ዝብል ቃል እግዚኣብሔር ናባይ መጸ እሞ፣ ኣብ ከርሲ ኣዴኻ ከይሃነጽኩኻ ጠጠው። ፈለጥኩኻ። ጠጠው። Innan jag formade dig i moderlivet utvalde jag dig. ነዴኻ ኢኻ ኣብ ከርሳ ምስ መጻኻ ፈሊጣትካ እምበር፣ ቅድሚ ኣብ ከርሲ ኣዴኻ ምምጻእኻ ኣብ ውሻጠ ኣምላኽ ኢኻ። Det var endast din mor som kände dig när du var i hennes livmoder, men Gud kände dig innan. ኣምላኽሲ ናብ ከርሲ ኣዴኻ ዝሰደደካስ ካብ ውሻጡ እዩ። Så Gud skickade dig till din mammas moderliv, för han kände dig. ቅድሚ ማማ ጀሚላ ንሰላሕ ምሓዛ፣ ባባ ጋድ ንሰላሕ ሒዝዎ ነይሩ። Innan mamma kände dig så var det Gud som ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? ኣለኹም ምሳይ? ስለዚ ካብ ጅሚ ንላዕሊ ንባባ ጋር ይቐርብ ኣነ ማለት እዩ። Jimmy är närmare Gud än mamma. ኣለኹም ምሳይ? ኣብ ውሽጢ ገይሩስ ንሰላሕ ይርኤ ነይሩ ሎሚ ክሰብኽ ከሎ። ሰላሕ ንስኻ ሰባኺ ኢኻ ብለኒ ነይሩ። ንስኻ ከምዝን ከምዝን ኣኖይንቲንግ ኣዕሊበልካ ኣለኹ ብለኒ ነይሩ። ኣታ ግና ኣሜን በለኒ። ዋይ ተተባሃለ ኣብ ባባ ጋድ ኣብ ውሽጢ ከለኹ ሲ ህይወተይ መጻኢየይ ኢን ዲቴይል ዝጽሕፎ ነይሩ። Och det är för att när man var i Gud, han planerade allt i detalj. ጽሒፉ ምስ ወድኦ Och när han var klar med skrivet, ዋው ምስ በለሉ när han sa wow, ሪሊዝ ገይሩኒ። det är då han förlöste ut. ናብ ዋው ዘብል ህይወት ኢኺ ሪሊዝ ኮንኪ ዘለኺ። ኣይ ሰደለን ሎሚ። እስኪ ኣሜን በለኒ። ናብ ዋው ዘብል ላይፍ ኢኺ ሪሊዝ ኮንኪ ዘለኺ። Förlöst till det bästa, där man säger wow. You will be excited like never before. ማጉታ ብላንደሌ ቢያታ። ነታ ጎንኻ ዘላ ብኣይ ክትድነቕ ኢኻ በሎ። Säg till din granne, du kommer förundras via mig. Tell him please, ብኣይ ክትግረም ኢኻ በሎ። Du kommer förundras via mig. ምኽንያቱ በሎ። För att ኣምላኽ ምስ ተገረመ እዩ ሰዲድኒ በሎ። För att när Gud var förundrad, det var då han skickade mig. ናይ ኣምላኽ ሰብ ኣለኻ? ኣምላኽ ምስ ተደነቐልካ፣ ምስ ተገረመልካ፣ ምስዛ ጽብቕቲ ሰበይትኻ ምስ ረኣየካ፣ ሽዑ እዩ ሪሊዝ ገይርካ። የስ። That's why ንሕና ክንጭነቕ ከለና ጋድ ይስሕቕ እዩ ስሌና። När vi stressas, det är då Gud skrattar åt oss. ዋይ ይስሕቕ ኢልኩም ሕተቱ። Vet ni varför han skrattar? ምኽንያቱ ንዕኡ ደጨንቕ ነገር ስሌና ኣይረኣዮን። För han ser ingenting som stressar oss i Praise ህይወት እዩ ዝብል ስሌና። እሱ ዝሪኦ ምርኣይ ስለ ዝሰኣንኪ ኢኺ ትበኺ ዘለኺ። Vi gråter endast för att vi ser inte det han ser för oss. ዘደይ ብምሕዳስ ሓሳብኪ ዝተለወጥኩሉ። Den dag du förnyas i ከም ባባ ጋድ ስለ ህይወትኪ ምስሓቅ ክትጅምሪ ኢኺ። Du kommer börja skratta för ditt liv så som Gud skrattar för dig. ኧረ ኣሜን በለኒ። ክለይ ፈቲሕካ ደስታ ኣዕጢቕካኒ ኢልዎ። ሃሌሉያ። Så du tog ut mig från mina prövningar, du fyllde mig med glädje. Du förändrade min historia, står det. ኧረ ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኣንብበለይ ደጊምካ ፕሊስ። ከምዚ ዝብል ቃል እግዚኣብሔር ናባይ መጸ እሞ፣ ኣብ ከርሲ ኣዴኻ ከይሃነጽኩኻ ፈለጥኩኻ። ኣብ ከርሲ ኣዴኻ ከይሃነጽኩኻ እንታይ ገበርኩኻ? እንታይ ገበርኩኻ? ሕጂ ዓቢ ምስጢር ክነግረኩም እየ። Jag kommer berätta en stor hemlighet nu. ካብቲ ሓደ ናይ ጸሎት ሰብ ክትኮኑ ኣዝዩ ኣገዳሲ ንምንታይ ምዃኑ ክነግረኩም። Jag kommer berätta varför det är viktigt att ni är bönemänniskor. ንዓኹም ዝፈልጠኩም ኦንሊ ጋድ ጥራሕ። Och det är för att den som känner er, det är endast Gud. እስኹም እኳ ንገዛእ ርእስኹም ኣይትፈልጥዋን ኢኹም ንህይወትኩም። Även ni själva, ni känner inte er själva. ጃስት ቁሩብተይ ሞመንት ምስ ባባ ጋድ ምስ ወሰድካ፣ Men när du tar bara en liten stund med Gud, ከምቲ ዝፈለጠካ ንዓኻ ከፍልጠካ ክጅምር። Han kommer börja få dig att se dig själv så som han känner dig. ስለዚ እኳ ኢና ካብ ናይ ጸሎት ቦታ ክንወጽእ ከለና፣ Därför när vi går ut från en böneplats, ዓለም ኩላ ኣብ ትሕቲ እግርና ከም ዘላ እያ ትርድአና። Då förstår vi att världen är helt under oss. Vår styrka förnyas, vår ansikte lyser. Vet ni varför? ከምቲ ዝተፈለጥናዮ ስለ ዝፈለጥናዮ ንርእስና። Det är för att vi har fått lära känna oss själva så som Gud känner oss. ሓደ ነገር ክነግረኩም። Jag ska berätta en sak för er. ድምፂ ናይ ሰብ፣ En människoröst, ድምፂ ናይ ኩነታት፣ omständigheters röst, ንኣእምሮኹም ከጨንቖ እንተጀሚሩ፣ om det börjar stressa era tankar, ናብ ፈላጢኹም ኪዱ። Gå till den som känner er. መፂአ ኣለኹ በልዎ። Säg, Gud, jag är här. ሽዑ እቲ ሰብ ዝበለካ ክኣልየልካ እዩ። Han kommer ta bort det människor säger. ሰይጣን ዝበለካ ክኣልየልካ እዩ። Djävulen säger, han kommer ta bort. ኣነ ከምዚ እየ ዝፈልጠካ ክብለካ እዩ። Han kommer säga, jag känner dig så här. ሽዑ ተመለስ ናብ ህይወት። Och det är då du ska gå tillbaka. ኣሜን በለኒ። ኣለኹ ምሳይ? ሓደ ግዜ መከራ፣ ናብራ፣ ህይወት፣ ኣገልግሎት ከጨናንቐና ምስ ጀመረ፣ Ibland när omständigheter eller tjänsten stressar oss, ወይት ኢና ንብሎ። Vi säger vänta. ቴሌፎን ኢና ንዓጹ። Vi stänger vår mobil. ሰላሕ የለ ገለ የለ ዕጹው። Det är då vi stänger allt. Why? Varför? ምስ ፈላጢየ ሓንሳብ ክራኸብ ደልየ። Jag behöver spendera tid med han som känner mig. Jag säger, ኣብ ገለ ገለ ወሪደ ኣለኹ በተሓሳስባ እሞ ምለሰኒ ይብሎ ሽዑ። Jag säger, Gud, jag har minskat mina tankar. My son ይብለኒ ሽዑ። Ta tillbaka. ንስኻ ንዓይ ከምዚ ኢኻ ብለኒ። Yes sir ይብሎ ሽዑ። Jag säger, Gud, kom in i oss. ኣሜን በለኒ። ኣሜን በለኒ። ኣለኻ ምሳይ ኣብዚ ቤት? ሓደ ግዜ ሰይጣን ንልብና የውድቖ እዩ። ሰባት ኣተሓሳስባና የስሕቱና እዮም። Människor får oss missa. ናብ ባባ ጋድ ኢና ንኸይድ። Det är då vi går till Gud. ጎይታ ስሒተ ኣለኹ ኢና ንብሎ። Vi säger, Gud, du har missat målet. ኣደይ ይብለና እሱ። Och han lyfter upp. ዝኾነ ሰብ ክድይብ ኢና ቦትኡ በኢየሱስ ስም።